Domingu loron 21 fulan ne'e, sidadaun sira ne'ebé atinje ona idade 17 ba leten iha rai-laran no diáspora, sei ezerse sira-nia direitu votu hodi hili partidu polítiku atu ukun ba tinan 5 mai. Tanba ne'e iha ámbitu komemorasaun restaurasaun independénsia ba dala 21, ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba eleitór sira atu partisipa eleisaun parlamentár ne'e, nune'e bele hasa'e taxa partisipasaun. Povu doben Timor-Leste, aban ita bá vota. Ha'u halo apelu ba sidadaun sira hotu-hotu, ida-idak ne'ebé iha kartaun eleitorál, atu ezerse, atu bá vota, tuir imi-nia direitu, ita-nia direitu, i no mós obrigasaun nu'udar sidadaun. Ha'u fó parabéns ba instituisaun eleitorál, hanesan STAE, CNE, ho sira-nia ida-idak nia misaun, maneira oinsá sira servisu lalais, ho profisionalizmu sira ezekuta prosesu eleitorál. Ha'u agradese i felisita mídia nasionál. Imi-nia partisipasaun la kole, ho fuan, fahe informasaun. Ramos Horta mós husu ba líder partidu polítiku no militante sira atu fuan boot hodi simu rezultadu eleisaun ne'ebé mak sei mai. Ba partidu polítiku sira hotu-hotu ne'ebé rejistu eleisaun, ha'u aprezenta ha'u-nia votus susesu. Sei iha festas, sei iha selebrasoens, maibé sei iha karik tristeza ruma. Demokrasia nune'e duni. Maibé vida kontinua nafatin, nasaun kontinua, dezafius boot tebes, oportunidade mós boot tebes. Nasaun presiza ita hotu. Sei la iha elementus ka grupu ne'ebé hatete derrotadu. Iha de'it mak selebrasaun demokrasia. Demokrasia ida joven, dinámika, ke iha adut ona iha kultura identidade Timor nian. Tuir dadus resenseamentu eleitorál husi Sekretariadu Tékniku Administrasaun Eleitorál ka STAE, eleitór sira iha rai-laran no diáspora ne'ebé elejivel atu partisipa eleisaun parlamentár tinan ne'e hamutuk 1890 liu, kompostu husi mane 4462 resin, no feto 4427 resin. No órgaun eleitorál sira mós estabelese sentru votasaun hamutuk 1800 iha rai-laran no diáspora. Agostinho da Costa, Dulce da Costa, GMN.